Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, program yathu imene timaitcha Nkhanga Zaona. Amalawi tonse tikuchita kuona ndi maso athu, sizokuchitanso kuuzidwa kapena kuichita kuyitaniridwa, koma tonse tikuona mmene zikuchitikira, kunena kuti Mulungu amene wamdalisa ndi amene tikumuonayo. Mulungu amene wamdalisa ndi amene tikumuonayo. Choncho chigawo chakumadzulo kuno, Amalawi, ndati ndikudziwiseni ena amene akulubwalubwa kumamunyoza Peter Mutharika, ena akulubwalubwa kumamunyoza Joyce Banda. Kodi iwowa ndi ndani? Tikufuna tiuzanepo chilungamo apa. Alephera kuthandiza makolo awo kumudzi, azibale awo, lero akukakamira kulirira utsogoleri, ati afuna kukhala president. Chifukwa sanapasidwe vice president, nde akupita kunja ndikumakomtukwana Peter Mutharika. Nde chigawo chakumadzulo kuno tikufuna kuti Amalawi mumudziwe kuti amene akuzitcha kuti Daliso Kabambe ndi Daliso Kabambe kapena ndi ndani, anabadwa kuti. Tikufuna Amalawi mudziwe chigawo chakumadzulo kuno pa Limpopo FM. Muli ndine Comrade Ntanyiwa. Ndikufuna Amalawi mumve zopepera zimene anayankhula Akabambe pamene tizatchula kuti kodi Akabambe ndi ndani, kodi iwowa dzina lawo lenileni ndi ndani, anabadwa kwa ndani. Osamaziyamba dala, uliso nawe ndi zifukwa zako. Kuntukwana Peter Mutharika sikukuthandizana, atsogoleri. Ndithokoze a Peter Mutharika komanso ndithokoze amayi Joyce Banda kuti m'misonkhano mwanu mukapita mukungoyankhula za chitukuko. Tikazatenga boma, Amalawi tizakupangirani izi. Ndipo Amalawi nonse kumene muli, ndifuna ndikuwuzeni, maka inu makolo, mukuyenereka kukhala ochenjera kwambiri. Kuli sukulu yaulere imene ikhazikisidwe, inakhazikisidwa sukulu yaulereyi ndi Bakili Muluzi, koma kubwera kwa MCP sukuluyi inasokonezedwa. Nde a DPP komanso a PP akunena kuti ife tikangotenga boma, maphunziro akhala aulere ku sekondari, ku primary kuja aulere, ku sekondari aulere. Ndipo pamwamba pake payikidwa mawu amene wayankhula Peter Mutharika kunena kuti kholo ngati silikakamiza mwana wake kupita ku sukulu, chifukwa ti sukulu ikhala yaulere, kulibe kulipira. Chifukwa anthu amalephera sukulu, makolo athu analephera kupita ku sukulu chifukwa cha school fees. Koma panopa Peter Mutharika ndi Joyce Banda akunena kuti tikatenga boma, sukulu ikhala yaulere. Nde mmalipira examination fees, examination fees ija sikhalako. Mmalipira ma ID, ndalama zimene azidya MCP. Ana sukulu kulipira bwinobwino ma ID, kwapezeka zonoti ana akalemba mayeso opanda ID. Nanga ndalama za ana zizili kuti? Azidya MCP. Nde mungowerengesera ndalama za ma ID kuchoka ku Nsanje kukafika ku Chitipa, ku Nkhotakota mpaka kukafika ku Mchinji, ana onse amene analemba mayeso, ndalama zonse anazinyambita. Nde Peter Mutharika akunena kuti ine zimenezi yayi. Joyce Banda akuti ine zimenezi yayi, ndikufuna ana iwo ntchito yawo izingokhala yokalowa mklasi, kumva zimene aphunzitsi akunena, agule makope awo. Kulibe development fund mu constituency fund muja. Ndalama imene iziperekedwa ku constituency ija, 500 billion imene ija, muliso ndalama zobweresera chitukuko masukulu amene ali ku constituency ko. Manifesto tiyomveka bwino. Manifesto yomveka bwino kwambiri, munthu sunganamenso kuti sindikumva. Choncho chigawo chakumadzulo kuno, tatiye tithamange timve kuyankhula kopepera kwa Akabambe. Ndingaperekenso chitsanzo cha Mutharika. Kodi pakati pa DPP ya Mpingo ndi ya Peter, idagwira bwino ntchito ndi iti? Pakati pa DPP ya Mpingo ndi ya Peter, idagwira bwino ntchito ndi iti? Kutanthauza kuti ya Peter inalephera, eti? Mukasankha DPP ya Peter olephera komwe komwe. Apita Mutharika nawonso ali nduna ya maphunziro, tinali ndi mavuto academic freedom. University of Malawi anayiseka kwa nthawi yayitali. Ali nduna yoyang'ana za maiko ena, foreign affairs, ndi mmene Conkling Dight, British High Commissioner ku Malawi, adathamangitsidwa. Zotsatira zake, anthu otithandiza ndalama adasiya kutithandiza ndalama. Mapeto ake, ndalama zakunja zinasowa. Mu nthawi ya malemu a Bingu, tinapezeka tayamba kupanga mizere ngati ilipo lero ma filling station. Komanso ali Minister of Justice Apita Mutharika, kunalinso strike ku justice, Minister of ku judiciary, inatenga nthawi yayitali. Chotero ulendo uno tikavote mwanzeru, tisavotere anthu otalephera. Amalawi, izizi timazitcha ndale zopepera. Ndale zopepera ndi zimene akuziyankhula Akabambe. Akabambe amagwira ntchito ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika ndi amene anatenga kukakhala reserve governor wa Reserve Bank. Lero akubwera kunena kuti Peter Mutharika analephera. How stupid he is! Kuyankhula kwanga, ena mundikhululukira, chifukwa sinonse amene munabadwa ku chibwezi amene mitu yanu simakoka. Pala anthu ambiri amene anabadwa ku chibwezi koma ndanzeru ndipo amaganizira kumene anachokera. Komano si awawa Akabambewo, awawa si awawa Akabambewo. Awa akuyankhula zofoyira, zikuchita kuoneka kuti ndi zoona. Lero tikufuna tadziwe Akabambe. Ndikufuna ndikuwuzeni, wandale amene ali wokhwima nzeru, nzeru zake zikhale ngati za Manganya, kubwera ali mboma. Koma ndikubwera ndikumawuza anthu kunena kuti m'bomamu umu muli mbava. Ali mboma momwemo nkumanena mboma muli mbava. Akabambe anali mboma ndikumagwira ntchito ndi Peter Mutharika. Chinakulepheresani akabambe kubwera kunena kuti a Peter Mutharika akulephera ndi cha mmadikira kuti mukazatuluka mboma? Ndale zimenezi ndi zimene ku Malawi tikufuna tithese. Zinthu zimene zikuonongeka mboma lero zinenedwe lero ndi cholinga chonoti zikonzedwe, azuzulidwe. Ndi chifukwa chake Lazarus Chakwera takhala tikumuuza, panga chakuti kuti dziko liyende bwino, panga chakuti kuti dziko liyende bwino, panga chakuti kuti dziko liyende bwino, koma sanafune kutimvera. Lero akunong'oneza bondo. Akatenga ma audios a Boni Kalindo, ma audios a Wabakiri TV, ma audios a malemu Ben Longwe, ma audios a Happy Gondwe, ma audios a Patricia Ng'oma, ma audios a Richard Mphepo, munali upangiri wabwino umene ukanatha kuthandizira boma la MCP kuti lichite bwino, koma sanafune kumva, anafuna kumva zawo. Lero akabambe mukukatuluka mukukayankhula zopepera, kukanena kuti Peter Mutharika walephera. Peter Mutharika ngati ali wolephera, msonkhano wanu ndi wa Peter Mutharika kumene kukupita anthu ambiri ndikuti ine ndimaona ngati anthu a Seventh Day ndi anthu anzeru, koma inu ndaona kuti a Seventh Day ake ndi ofoira. Lero ndifuna ndauze Amalawi konse kumene muli, Daliso Kabambe dzina lake si Daliso Kabambe. Ndikuti adaliso Kabambe amene akuchichirika kumamtukwana Peter Mutharikawa sadaliso Kabambe. Amalawi, mnyamata ameneyi akuthyathyalika kumamtukwana Peter Mutharikayo, lero tifuna timsokolose kuti Amalawi mumziwe. Ameneyi bambo ake ndi Azolowere. Nde ndikufuna andikane anthu akuthyolo, mundikane. Ameneyi abambo ake ndi Azolowere uko kumasamba njati, ndipo anali aphunzitsi. Mayi ake pofuna kuteteza banja, ataberekeredwa mwana, atapanga chibwezi ndi Azolowere, anagwiritsa ntchito dzina la Kabambe. Mwana ndikubadwa ndikumutcha Daliso Kabambe, pamene iye abambo ake ndi Azolowere. Azolowerewa anali aphunzitsi, ndipo wakhala kumasamba njati kugwira ntchito yake ku Reserve Bank. Mupite mukafunse kumasamba njati, akakulozereni anthu akumasamba njati kuti ndi chani chimene anapanga Zolowereyi kuno. Mukapeza kuti palibe. Anachoka kumeneko ndikupita kuna Gwengwere. Kuna Gwengwere tikamachoka ku namba 1, tikangolowa kupita ku Malamulo, tisanakafike ku Malamulo, tikangochoka pana Gwengwere ndiye timafika tsopano ku Malamulo. Mupite kuna Gwengwere mukapeza kuti kulibe china chilichonse chimene Daliso Zolowere wapanga. Lero akubwera ndikumamtukwana Peter Mutharika. Peter Mutharika amene iye bambo ali ndi abambo ake amene ali Amutharika, iye akukatenga dzina la Akabambe kukhala lake, pamene Akabambewo si lake, chifukwa chonoti amayi ake amafuna kusunga banja, anati mwanayi ndi wa Akabambe, pamene mwanayi anali wa Zolowere. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa wherever you are, kuyambira lero uyu ndi Daliso Zolowere, si Kabambe. La Akabambeli anangolitenga. Tikamaziyamba zinthu kumaziona kuti kodi tikatulukira pati ndipo tithana nazo bwanji. Adaliso Zolowere, osati Adaliso Kabambe wa umbombo. Pakhomo pawo sipamafika anthu. Anthu amene mwakhala ndi ameneyi Zolowereyi, pakhomo pawo sipamabwera anthu, olo akazi awo amatha kunena kuti palibe Adaliso, palibe, chifukwa cha umbombo. Ndiye tikamtenga munthu wa umbombo akakhale president wa dziko? A Peter Mutharika akuchoka ku Thyolo, akamtengenso munthu wa ku Thyolo kukakhala vice president, running mate. Amalawi, tikananena kuti chani? Tikananena kuti chipani cha DPP ndi chipani cha anthu cha Alomwe. Lero Peter Mutharika wapanga zonena kuti chipani ichi si cha Alomwe, chipani ichi ndi cha Amalawi. Wakamtenga Jane Ansah kukakhala running mate wake. Ndipo a DPP, ndikufunanso ndikuwuzireni mayeso 2030, mutenge president akhale wa chigawo cha pakati kapena akhale wa chigawo cha kumpoto. Tione kuti anthu amene amaona ngati kuti chipani cha DPP ndi cha Alomwe apange bwanji. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji, Azolowere? Amalawi, ndati ndikudziwitseni kunena kuti msewu wolowera kuzalewa, pamalo ena pamene timati pata mtamu, msewu wolowera kuzalewa, pali malo amene amatchedwa kwata mtamu. Mukangoyenda pang'ono chakumanzere kwanu pali kansewu kena kake, pali msewu waung'ono. Mukayenda msewu waung'ono umenewu mupeze chinyumba, ndipo chinyumba chimenechi kukupangidwa fetereza wa miyala. Chinyumba chimenechi aini ake ndi Ashaibu. Nyumba imeneyi aini ake ndi Ashaibu. Choncho Amalawi, ndikufuna ndikudziwitseni ku Blantyre kunena kuti mukangopita pata mutamu mupeze pali chinyumba, kansewu kena kake kakang'ono kumene koko timanena kuti kwa Shaibu, kukukonzedwa fetereza wa miyala amene a MCP akunena kuti atsitsa fetereza. MCP sinatsitse fetereza. Fetereza amene anatidyera ndalama Amalawi ma 15,000 osatipasa fetereza, fetereza amene uja ndi amene Achakwera akunena kuti amutsitse. Game yagona ndi akufuna kuti atipeperese Amalawi. Fetereza amene anali wa AIP ndi amene akunenedwa kuti afuna atsitsidwe mtengo, amuyike pa 80,000. Chikhalire nicho feterezayo anali wonoti agulitsidwe pa mtengo wa 15,000. Lero zavuta, lero apanidwa mabatire, akunena kuti fetereza uja akufuna amuyike pa mtengo wa 80,000, cholinga Amalawi tavotere. Amalawi, tisabwerere mbuyo. Kumene kwayang'ana maso athu kukhale komweko. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Amalawi, ku unduna kumene kuti ku Pharmacy Association of Malawi, ku Pharmacy Association of Malawi, anthu amenewa aku Pharmacy Association of Malawi analemba kalata kumulembera Chakwera, kumuwuza zonena kuti akuyenereka kuayimisa a Kandodo. Akhumbize Kandodo ku Minister of Health, chifukwa ntchito sakuyikwanisa. Chakwera sanafune kumva za anthuwa. Choncho Amalawi, anthuwa akonza ma demonstration awo kunena kuti akhumbizo Kandodo achoke. Lero apeza zonoti akuopsezedwa ndi azikuluakulu aku chipani kunena kuti akangopitiriza za ma demonstration, apanga chotheka kumuuza Dala Kadula, Devi Malamula komanso Sisito kuti achite nawo. Ndiye tikufuna tinene pano, chigawo chakumadzulo, kukangopezeka imfa ya zizizi, ka munthu kuotcheredwa nyumba, ka kuotcheredwa galimoto, ka kumenyedwa mwa zizizi, koma wogwira ku Farmers Association of Malawi, IMCP muzayanga. Ndiye bwana, ine ndali mtosa Alliance amene tunasainirana. Tonse Alliance tinali pa anthu 4 bwana. Woyamba osainira anali Chakwera. Pasi pa Chakwera anasainira Joyce Banda, pamwamba Saulos Chilima. Signature yapasi inali ine bwana, ndinasainira. Titasainira pamene paja, panali nkhani zomwe tinagwirizana. Choyamba ni nkhani yodya katatu pa tsiku. Yachiwiri bwana, inali nkhani yogula fetereza 4000 ndi kanthu. Yachitatu bwana, nkhani tinasainira pamene paja ni 1 million jobs. Ine ntaona zimene zija bwana, ndinauza Chakwera kuti, "Amalawi, mukapasa izi, ine nduna nibe nawo ntchito, koma mukapereka izi, andikoti ine mtima wanga zii." Ndiye dzulo mwana woti mchombo sanadule akulankhula kukalonga kuti MCP sizidziwa nkhani ya 4000 ni kanthu. Ine mukamba izi ngamene signature yanga ali pamene paja, iye signature palibe. Lero sizingatheke umambenga blame Chilima amene munthu sangadzilankhulire nkumenena kuti siwowo, koma ndi Chilima. Ndipo popeza ine ndinali mboni ya Chilima, ndimulankhulira, ndimulankhulira, ndimulankhulira. Ndimwe bwana, ndimulankhulire. Chifukwa chani bwana? Anthu awa asatikumbutse maliro a Chilima. Tinalira ndikudandaula, ndege yogwetsa okha, nkumambanga so blame. Adakulakwirani chiyani mwana uja? Msiyeni ause ndi mtendere, ause ndi mtendere. Nkhani ya 4000 ndi kanthu siyo Chilima. Nkhani imene ija inali collective responsibility. Amene amayankhulaso kwambiri kuti 4000 ndi kanthu sanali Chilima, angachakwera. Ndipo popeza zavuta, zatina wapya nkhwangwa mpini wabwerako, nkhani yake nena kuti iyayi, sinalife, sinalife. Ndiwo aliyense akudziwa kuti amene amanena kuti agulisa fetereza 4000 ni kanthu ni ndani. Anthu sizikumveka, ndifuna amve amene amanena kuti fetereza Ndili kanthu ni ndani? Ni ndani? Leza 50 kg. Ndiye kuti thumba la feteleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4000 ndi kanthu. Kodi pamene pasipali bwino? DPP waye! Mwamumva ameneyo? Mwamumva ameneyo? Mukumudziwa? Chikangawa! DPP waye! Aford waye! Professor waye! Jane Ansah waye! Chihana waye! Malawi waye! Tikutero Limpopo FM kunena kuti mlamuyo asowe, mlamuyo asowe. Inde anakwatira pa khomopa, koma zochitika zake ndi mbola. Wangotiberekera ana kuli tisala nawo anawo tiyayang'anira, koma yeyi ayang'ane kolowera, anyamuke azipita. Amalawi watitopesa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti a Timothy Mtambo ndi amene asema zinyawu kumsemera Enoch Chihana. A Timothy Mtambo ndi amene asema zinyawu. Lero tamva chigawo chakumasana kunena kuti a Malawi Revenue Authority ananyamuka ndi kupita ku nyumba kwa achihana. Nkhani yake ndakhala ndikuwuzana Malawi kunena kuti Enoch Chihana ndi amene akudziwa za imfa ya Chilima, nde iMCP akufunisisa atamupha, nde akuyesa njira zosiyanasiyana kumpezera milandu, koma zikukanika. Ndinakuwuzani kunena kuti Enoch Chihana adziwe za ngozi ya kuchikangawa ndi chifukwa cha msilikali amene waphedwa, amene anakwiriridwa ku State House, amene anapulumuka mngozi ya ndege ndikupita ku Zambia. President wa ku Zambia ndikumtumiza ku Malawi, achakwera ndikumupha. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa wa Malawi. Ndili ndi zambiri, tikumanenso mmawa kuti ndikuwuzeni kodi zikukhala bwanji. Amuwanga komanso a Valentino Phiri ali kwa gwanji, zafika. Iwo amaona ngati sizifika pa Limpopo FM, ndiye tuzafika. Komanso avitumbiko mumba, anyamata amene mwakhazikisa kuti athane ndi Enoch Chihana, Frank Mwenefumbo, Japi Muhango, Kamlepo Kaluwa, Khumbo Kachale, yatipezanso. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ine ndatuluka mmene momo ndili mboma, ndikuyenda pandekha, a president paokha. Sikuti ndikudana nawo, ndikumalankhulana nawo tu. Alipo tiyana tina chifukwa ngati ine size yanga si inu iyayi, size yanga ndi abwana anuwo. Ndiye ngati mufuna kuti zotola nazo muzitola na size yanu ili apa, size yanu. Ine ndikulankhulana ndi bwana anuwo. Timatha kukangana akuluakulu pa apa, pa level apa, kukangana pa zinthu za ndale, koma zina za boma timayitanizana ndikumalankhulana. Koma akanganya ang'ono ang'ono, akanganya size yawo imeyo, ati kundiopseza, tikumanga, tikumanga, kumamanga munthu salakwa. Ndiye ndimauza kuti bwerani mulimange kaunyolo wa mphuno, bwerezani. Amalawi, pafikapa palibe kunyengerera, pafikapa palibe kunyengerera. Kuswa njoka ndi kuswa njoka basi, anthu apume. Ndikateronso pa Limpopo munali ndine Comrade Ntanyiwa. Tikumanenso mmawa. Mukuwa mboma muwamango kupenyani munabisa mwapala muna manganya kumalizani mwapala muna manganya kuyandukana. Anachenjera manganya amango kuyang'anani mukusolora mukuwa mboma muwamango kupenyani munabisala mukolo wa nsanu kuonekera watambatuka manganya kumalizani antu okubainu waipa wakululani mukumva naye kuwawa, mukumva naye kuning'ina, mumva naye bebe aulule aulule manganya aulu antokuwawe pawa manganya aulu aulule awasyakusata satana manganya ulu aulule usope manganya aulule iuse chilungamo manganya ulu aulule iuse chilungamo manganya ulu mwakasamo mboma mukuandana mwalemera mutawiyo chipa samala usauka mulibe nazo ntchito ulasalu zikwenda sotimiti mumulinjala sizikukutani ilu afiti ofesera kunamisira ubusa muyakwarawo ipantima kampeni yanu yabotsa ndalama kwa makanda mukukanika kutandisa chinyama tamusasamala bwati makanda asikoko watumuna wanamisa muzawakwatsa ma 50 usange olosikasatikwachasa na inuke azikongo munawakusita ilakusavosaonamamopanda manyalule maulule mangano aulule antokuwawepawa manganya aulu aulule awasyakusakasatana manganya ulu aulule usapelimba mtima manganya ulu aulule iuze chilungamo manganya ulu aulule iuze chilungamo manganya ulu. Matasamungoma mukuwandarama mwalebera mutawiyo chepa samala usauka mulibe nazo ntchito ola zanu zikwenda sotimiti mumulinjala sizikukutani ndinu afiti ofesera kunamisira ubusa muyaparawo ipamtima kampeni yanu yabotsa ndalama kwa makanda kukanika kutabusa chinyamata musasamala kwanti makanda asikwako watumuna wanamisa musawapatsa mavitisa usande olosikasatikwachasa na inuke asikwako muna wakusita inakusabotsaona mamopanda manyalule aulule manganya antu akuoipawa manganya nyaulu aulule awasyakusanga satana manganya ulu aulule usobelimba mtima manganya ulu aulule tiuze chilungamo manganya ulu aulule tiuze chilungamo manganya ulu Rex.